Aia a ma ʻō aku o ka 300 kaukani kanaka ma ʻAmelika i loaʻa i ka maʻi ʻaʻai akemāmā, a ma ʻō aku o ka 200 kaukani hou aku kanaka i pā i kēia maʻi ʻino i kēlā makahiki aku nei wale nō. The frightening thing about it is that I have friends and you have friends who have died from lung cancer, who have contracted lung cancer, and these were people who never smoked in their lives. I loko o ka puhi a puhi ʻole, ʻaʻohe hōʻole ʻana i ka maikaʻi ʻole loa o ka paka i ka nui a laha o kēia maʻi ʻino. One of our one, wonderful teachers here at Kamehameha never smoked in his life, but he died from lung cancer. But see, he was, he did a lot of entertaining. He was a, a guitarist, and, and it was that secondhand smoke that um, that was the result, I mean, the cause of his, his lung cancer. He mea kēia maʻi ʻaʻai akemāmā e pā ai kākou like, a no kēia puʻukani, ʻike leʻa ʻo ia i ke ʻano e pili kikoʻī ai kēia i kona poʻe, ka lāhui Hawaiʻi nō hoʻi, i kēia maʻi ʻino loa. I just thank God, you know, He gave me a, a gift, a gift to hīmeni nā mele o Hawaii to sing. He gave me a gift to, to learn about Hawaii of yesteryear. And all we're saying is that we Kanaka Maolis and we, as far as, you know, for, for cancer and for, for smoking, you know, we do have a problem. ʻO ka maʻi ʻaʻai akemāmā ka maʻi ʻaʻai e make nui ai ka poʻe ma mua o nā maʻi ʻaʻai ʻē aʻe e loaʻa ai ma ka umauma, ka uha, ke ake, a me nā hakuʻala. E mālama ana ka American Lung Association i ko lākou ʻaha mele ʻo Breathe no ka makahiki ʻehā i kēia mahina aʻe, i mea hoʻi e laha ai ka ʻike no ka maʻi ʻaʻai akemāmā, me ke noi pū i ko kākou lima kōkua ma ka hoʻēmi ʻana i kēia maʻi ʻino nei. Ua helu papa nō lākou i nā puʻukani e kākoʻo pū ana i ua ʻaha mele nei ʻo Kūpaʻoa, Mark Yamanaka, Mailani, a me nā puʻukani kaulana ʻē aʻe o Hawaiʻi kekahi. E ola ai, aloha kākou a pau. Aloha! Komo mai to the Breathe concert, right brother? Right. When is it? It's Friday, February 10th at Hawaii Theater. No laila, e naue aku a kākoʻo like i ka American Lung Association ma ka paio no ke ea ma kā lākou ʻaha mele ʻo Breathe. No ke kūʻai kikiki a me ka ʻike hou aku, e kele aku iā ʻŌiwi Kiko TV. ʻO wau nō kēia ʻo ʻIwalani Kūaliʻi ka hoʻohanohano. Aloha!